Rimchaksoa sakantikon angni channel-ona, nemi gitalgipa video-ona. Angni biming Dolson Disangma ong·a. Dem ripengrang, da·alni video-de Assamo ku·sik man·e ba wagam chajole bi·sa atchigipani gimin ong·a. Chong·motin ripengrang, bilongen salgnini gisepon bilongen viral ong·gipa news ong·a. Indegimin badiaoni news re·bara aro badia mande post ka·a, uko da·o an·ching knangskana. Indegimin post ka·gipa mandede ong·a uan Assamnin, indegimin maiba Chaygaon songo atchia aro indegimin ia photo-ko na·song nikenggen, indegimin ia photo-ko ra·a, wagam chajolgipa bi·sani photo-ko. Uni ja·mano bia post ka·a je ia bi·sa wagam chajole atchia ku·sik aganna man·animing. Uni ja·mano uan bia post ka·kua je, indirike bia post ka·gipa photo-o sea, "Please everyone share, it's not fake news." Indegimin, "Please as much you can share this," ineming bia post ka·a. Uni ja·mano bilongen viral ong·aha, uan viral ong·an baksana da·o saksa iako claim ka·dapeming ia apsan pics-kon ripengrang ne, apsan picture-kon ia claim ka·dapeming biara seaha Nalbario atchia ineming, Assam Nalbario atchigipa bi·sa ong·a ineming, deming Nikki Moni Kashyap-de uan seachim Chaygaon a·song atchia. Indegimin aro bilongen viral ong·aha, saksara dingtang, saksara dingtang dake post ka·dapeming. Uni ja·mano da·ode Assamni team research ka·na a·bachengaha. Research ka·ani ja·man an·chingni mikkangona result re·baaha. Da·ode result re·baa, result-ra tol·ama bebe da·o na·song knangskabo. Indegimin iano sea donga je na·songna maibakoba description-o, link-koba description-o on·atenga ripengrang, unoniko na·song re·angeming tang skatang name dake poraiba nina man·gen. Indegimin iano da·ode sorkarni re·baaha je maming saloba bi·sa aganjole atchina amja ineming iano sea. Uni ja·mano iade fake news ineming agana. Dem fake news ong·an baksana ia photo-kora, ia pics-kora baniko jakkala. Da·ode uko Assam maiba team search ka·ahamo. Search ka·a ja·man internet-nikosa bisong jakkalana. Dem badia website-niko jakkala ukoba na·songna anga da·o aganatgen. Indegimin internet-ni photo ong·ana ripengrang, internet-nikosa bisong ra·baeming ian dedeke post ka·a. Uni ja·mano badia badia website uko anga da·o na·songna aganatskana. Indegimin website ge·sani bimingan ong·a ripengrang www.suddennewsless.com. Ian ong·a ge·sa, indegimin iade humor sites ong·a ripengrang, aro indegimin ge·sara ong·a uan https://me.me. Ia ge·gni website-rango inde rakgipa photo-rangko man·ana aro ianiko bisong detomeming upload ka·amo. Aro uni ja·mano an·chingko ka·mikkenatani. Ba ia mande jerangan upload ka·achim bikode warning on·jokon. Uni ja·mano sakantikon da·o warning on·aha je Facebook-kosan ong·aigija an·chingni social networking platform-rango an·ching nangai nangjai ong·ai ong·jairangko indirike news tarie ba photo-rangko upload ka·eming uno nanga nangja kattarangko sedapeming an·ching post ka·na man·jawahana. Dega manigija an·ching post ka·genchimode haita patokrango donganiba chance donga. Uni gimino na·songko secure ong·china aganenga. Je angni subscriber-rang ba ia video nianggiparang sakantianmo. Deming nanga nangjai an·ching photo-rangko download ka·eming ba urango nanga nangjai sedapemingna an·ching post ka·jana nama namjako, indiming namana jakkalbo, namana jakkalgenchimode an·ching sakantinan nama. Deming nang·naba safe ong·gen ba a·gilsaknan safe ong·gen. Mo, degeming na·a namode a·gilsakan nama nina gita mo ripengrang. Degeming uan ripengrang je na·songko anga on·tisa, na·songko secure ka·ata gita dake, uiata ma·sia gita dake ia video-ko ra·baaha je iasan degeming ia site-de humor site ong·ana, humor site-sa ong·achimna ia maibade, ia photo-ko ra·gipade, indiomangba bisong ianoniko photo pic ka·eming jeko upload ka·ahamo. Uni gimino bilongen viral ong·aha, indiming da·o na·song ia user-niko, Nikki Moni Kashyap-niko re·angeming nigenchimode dongjaha, mainanoba bia warning ka·aniko man·aha aro post-ko delete ka·e galaha biamo. Degeming nisoenggipa sakantikon rimchaksoa aro mitelbea na·songni gamchatgipa somoiko on·e ia video-ko nianina mo. Degeming da·alni video-de iasan, degeming grongtaina da·otai ge·sa gitalgipa video. Bye bye.